Hola amigos de Tuning Mex, hoy estamos con nuestro amigo Sergio Zambrano de Allow Wear Repair, de los cuales especialistas en rines. Hola Sergio, ¿nos puedes platicar acerca de lo que hace tu empresa? Nosotros nos dedicamos a la remanufactura de rines de aluminio. Reparamos rines fisurados, quebrados, doblados, y también parte de lo que hacemos o que podemos hacer es la personalización de rines. Aquí pueden ver estos rines, todos los rines es el mismo modelo, pero con acabados diferentes. Diamantados, entintados, acabados brillantes, acabados mate, jugando con varios colores, varios tonos, candies, mates. ¿Este es para todo tipo de auto, todo tipo de rines? Sí, todo tipo de rin de aluminio, de aleaciones de aluminio, podemos reparar todo tipo de rin. ¿La gente te lleva los rines, tú vas por ellos o cómo funciona? Tenemos 4 plantas, una en Puebla, una en Guadalajara, en Monterrey, y próximamente en marzo se abre la planta en Ciudad de México. Sí. Y nos pueden llevar los carros, ahí los podemos recibir, nos pueden llevar los coches, o bien nosotros podemos pasar a recolectar los rines a donde ustedes nos digan. Si es en un estado fuera de estos 4 que les menciono, les mandamos una guía de FedEx y programamos una recolección con ellos, con FedEx. Ellos recolectan el RIN y al día siguiente nos lo llevan a la planta. Damos garantía de por vida del trabajo que hacemos y pues cualquier diseño que el cliente desee. ¿Esta recolección tiene un costo extra? Similar, solamente cuando es a través de FedEx es un costo de 150 pesos el trayecto, 300 pesos en total, la ida y el regreso. Y las recolecciones en las ciudades donde está la planta no tienen costo. En este caso, que la Ciudad de México se puede decir que está relativamente cerca de ustedes. ¿También haces esta recolección o es a través de FedEx? Vamos a utilizar oportunidades propias para hacer recolecciones en la Ciudad de México a partir de marzo. En todas las otras ciudades ya estamos haciendo. Sí, porque te comentaba esto porque hay mucha gente aquí en la Ciudad de México que me ha preguntado por ustedes, porque ya hemos publicado. Sí. En este lapso se pierde la comunicación, entonces ya ellos van a tener más cercanía con ustedes. Muy bien. Ellos pueden llevar su rin y tú lo puedes pintar del color que a él se le antoje o... Exactamente, el color que sea, nosotros lo podemos igualar el color, o bien tenemos más de 30 colores entre platas y grises y negros que digamos son los colores de los rines originales. Tenemos ya toda esa plantilla de colores en línea, pero como cámara que podemos hacer cualquier diseño que el cliente desee. ¿Los que van en cromo es pintura? Sí, podemos reparar rines pulidos o rines diamantados, rines cromados no, pero ya casi no existen esos. Los rines cromados, para saberlos diferenciar de los pulidos, que son muy parecidos, pero el cromado, tú puedes ver tu reflejo con un espejo, y en el pulido no, pero en los pulidos sí los reparamos, los cromados. Utilizamos un sistema de pintura electrostática en polvo, horneada. Es el mismo proceso de pintura que tiene la fábrica de rines, por eso damos esa garantía por vida. Ok, perfecto. Pues no sé si gustes agregar algo más. ¿Estos de qué son estos otros rines? Estos son lo podemos ver acá. ¿Sí? Para quienes tienen taller, esto es un sustituto de los dollies o de los bancos, para cuando van a desmontar el rin y se va a reparar, le pueden montar al vehículo y no pierde movilidad. Entonces lo pueden mover dentro del taller. ¿Y estos los venden? Sí, estos se venden. El costo es de $230 por cada. $230 por cada. Ok, pues no sé si gustas agregar algo. No, muchas gracias.